Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Passala' angkana-kanai kelonna tu panritaya, nakana Syekh Bedeng Mappasampa, kabajiki atekannu numanggaukang parallu satunggu-tunggu. Sunnaki parallu tongi tutua numanggaukang, manggappa tongko sallang te'ne ri ahera'. Tarugia intu taua manggaukang passuroang kitta' salasaki malliliang pappisangka. Parallu alle poko' sunnaka alle danggangang nasawala'nu iamintu pahalanu. Sahada'nu, puasanu, amala' passidakkanu, iaji antu mappa'nia' kala'birang. Sambayannu, puasanu, sakka'nu, amala' passidakkanu, iaji antu mangngerang te'ne pa'mai'. Sambayannu alle lipa', puasanu alle baju, iaji antu pakeannu tamalate. Gaukangi parallua sunnaka punna nukulleija antu modala'nu pada taring. Sallo nakkuttea tannila'bakki te'ne salasa mange ngaseng jaki sallang aranga namakarrua pappisangkaya tojeng-tojenna lonna nutatappa' kacinikang jintu sallang. Makarrua mammanraki aranga mappassalasa tamatutua nabattui kapanrakang teako cinna ri lino tangngu'rangi ri ahera'. Ka antu lino sanrapanji bonga-bonga kala'birang-kala'biranga ri lino nirapanji tomasso'na punna manynya'ring taenamo apa-apa. Kala'biranga ri lino nipare'ji la'lang pammari-mariang suruga jintu bori' tojennu mannujengang. Nakana pole kelonna tu panritaya niakkana makkuta'nang kana nipakkuta'nangang ampalanrinnaki nisuro makkuta'nang antu nania' sambayang kasambayangki battui. Makaruana singara'na nyawaya sambayang-bayang dosana tu majarreka imanna ri naassenna nasomba kase'reanna. Sambayang-bayang dosana tu majarreka imanna iami antu mappantama' ri suruga. Kungai kupuji tongi ri sambayang ri naassenna kalenna nipa'lenguki. Sambayang ero' niasseng, ero' nima'rifakki, ero' nipuji, nihormati. katinggianna. Sahada' bole-boleta, sikkiri' jurusu' basana, sambayang lima wattua passikki'na tu baranina, sambayang kunut tambung pakabajiki amala'nu. Amala'nu nia'mo kontu takkimbolong ri nyawanu, tu panrita sengkasako nia'ja lakukutta'nang antekamma sambayang tasalasaya. Punna mammentengko ri sambayang, pakabajiki karatte'nu salasa kontoronna ruang mungkara'nu. Ante tonjiki asseng kamma kisalasa ri sambayang kabateng kisomba nasipa' nita'rumpakki. Ante tonji ia kamma ri runtunganta ka'beretta kitea duce kitea ma'nring salasa. Inakke masimpung mama kusirapi' takkajanna ia kusomba na ia tenang kucini' tena memang cinikanna ka'denga ri mabirua passangalinna paccini' rahasiaya. Ma'repa'nai nyawaya tambung kalenna nuppisona dongkoka, nukuntui intang pisonaya jamarro panjarrekinna balla' bulaeng empoanna sambayannu. Sambayang lima wattua nyawaya sallang sa'bi ri runtunganta ka'beretta ia sipa' ia junnu' ia nikana sambayang. Ia taccokkona ia ero' niasseng assitaba-tabami taua sukku'mi ma'repa'na ri naassenna ma'repa'na kalenna nipa'lenguki. Iajintu pakeanna awallia tu panritaya jarre' imanna jurusu' pandallekanna tu panrita sengkasaki nia'ja lakukuta'nang antekamma sambayang tasalasaya. Tu panrita jari awalli iamintu akeka'na tuna pa'mai' sa'bara' ri ateka'na lonna nia' tu panrita nataena sa'bara'na kale'bakkanna duceji ma'repa'na antu. Tambung-tambungko ri pisonaya numattayang ri sarennu, nia' makontu mandallekang ri nyawanu nyawaya ero' niasseng, ero' nima'repakki lonta ri anja iaji mappitawai. Assengi ri malla'banna pijappui kase'reanna ma'repakki ri runtungang taka'beretta. Tujui kuntu tojengna sipa' eroka niasseng nakimanynyomba ri sipa' kase'reanna. Rangga selaya jintu mammanraki tatappaka kasolarang jintu. sallang tatoba'na iaji nasassa' lalang. Lonta sallang ri suruga, apamo kipare' imang kitannataba bambang pepe'na naraka, enteng sambayang pantuki liliang pappisangka. Pappisangka nugaukang passuroang, nia'mo kontu takkimbolong ri nyawanu. Ia ri kontu tojenna sambayang lima wattua, ma'rifakki numannojengang se're unju', mannojengang se're sipa' mappattappa se're. Se're tinulu' jurusu' pandallekanna assengi nanupijappui ri sipakkase'reanna, nunampa su'ju' assapi nitarimana. Antu sipa'na tea-teako rangga silai bata-bataya jintu angngerangi ta'assana. Atia uru alanna sambayang lima wattua, ia ri mungkara' mammappabattu ri unju'. Atia tenang tassala mandallekang ri nyawaya mappakabotti sikkiri'na mannojengang tallu sipa', tallu areng, tallu tamassing maraeng, tallu sipa' ero' nianrong guruang. Sampang mako mappakalompo ri sambayang lima wattua, liliang tongi haranga namakarua lonna nia' pasambayang, nataena nappijappu ri taka'bere'na duceji kale'bakkanna antu. Apa tonji nujarreki numammenteng ri tajalle, punna taena baji' kontu mari-mari numakkuta'nang ri guru nupantu panritaya sapalompona inyawaya tantamaya iri sambayang balle-ballea nataenakang kana tojenna punna jarre' ri sambayang. Punna jarre' ri sambayang piassengi tambara'na te'ne pa'mai', sa'bara' ri ateka'nu nikellaiki nijarreki niakko ma'nring tassala u'rangi sai ri le'bakkana tojennu. Iamintu sada' nujarreki ri kana tojeng tamamminra-minraya janji ri ma'nre pantatea laloko capakki sapattaya kamma todong jekkong ajintu. Kamma todong jekkong ajintu teai tannapa'rupai ia panumasapatta kuntu tojempi ri kau nutannataba karrasa'na sapattaya. Lomoro' se'rei taua bedeng ilalang allo kiama', tamamminra-minraya mandallekang ri nyawana. Assengi kuntu tojenna singara' sambayannu ilalang mintu ma'lengo' kateka'nu, masagalaya mangngassenga mappijappu ri nyawana, nakimassambayang antu kasingara'nai nyawaya. Niakkana makkuta'nang kana nipakkuta'nangang, apa lanrinna timangngana ansikkiri' ri sambayannu tuju tuang, tuju jammeng, tuju lama bori' bella, tuju mappasang, tuju tongi nabattui pasang. Mangkana awang lauli le'ba' sarengku tuju jammeng sipa'na tubua sipakkania' tuju manynyomba ri sipakkase'reanna. Tuju me, tuju areng, tuju ia ero' nipijappui, tuju ruma'na iami manjari tubu sitaba-tabami taua sukku'mi ma'rifa'na ri naassenna ma'rifa'na nyawana. Pandallekanna nyawaya atia majannang, tenang tassala, tenang kabeleng-belengang, sukkuru' kontu tojenna taratte'na sambayannu junnu' satinja singara' katallassanna. Sahada' battuang tappa' sambayang nata'rumpakki, tappa' manynyomba natappa' pangngunjunginna, teako lanri ri junnu' takkaluppa ri satinjalonna nusayui ta'assayai sambayannu. Antu sa'bi lompona sambayang lima wattua taka'bere'na nyawanu ma'jari sa'bi sada anrong gurunnu tappaka namanggaukang jarre' imanna tangngunjungi ri nia'na tajanne' battuang lanynyassu' battuang ambani barisallannu battuang appakabotti manggaukangko sambayang ri gantingang tallasa'nu. Nusibuntulang amala' passidakka, nupassidakkaya lonna ri anja taenamo poteranna ampisa'ringi gau'na empoa ri lino. Punna sallang tallang linoa labo', janjo ngaseng duni keremi mae pa'dongkokanna nyawaya katutui. Katutua ri lino ri Borisi memanganna kere junnu', kere sada', kere nikana satinja, kere nikana sambayang lima wattu junnuka antu singara'na satinjaya katallassana lima wattua sada' sambayang tongi. Apa kamma ri anjaya nanilappakkang ri ahera'? Junnu' satinja sambayang lima wattua, antu ka'do' ri anjai inunganu ri aira' pittara', antu sakka'nu passidakkanu. Assambayangko nuttambung pakabajiki amala'nu, ka iamintu bokongnu mange ri anja. Lino kekerang jinne kipare' jinne la'nang pammari-mariang. Pammari-mariang ri pada taring sallang nakkuttea tannila'bakki sunggua salasa mange jaki tamammoterang kuntu'i bayang ri je'ne' tontongannu ri carammeng lio-lionu. Tallasa' tena matea salloki paleng ma'bangngo-bangngo mammantang ri linoa, kasiballattaki tanrasa' tau maraeng. Nia'kana makkuta'nang kana nipakkuta'nangang antei kutaeng pare'na tu bonena linoa tajalle' jintu tojeng niaka mappakase're taka'bere'nu ma'rifa'nu dongkokanna. Assengi nanupijappui rapponna taka'bere'nu iaji antu niniakkanta salasa. Sombasai sipassai pijappui kase'reanna nia'mo kontu mappongko' ri parallua. Parallua jintu tojeng, ia tonji salasa kuntu lonna ruang mungkara'nu. Asseng sai tallasa'nu ri tubunu, iaji nusomba takacinikang. Bukono numambangung mattaratte nubattu mange empo ri Empo ri boko passiagang mangkana tappaka pare' oloang numammenteng ri tajalle'na nanuta'gala' sarennu, nanujarreki kananna anrong gurunnu. Punna mammentengko tajalle' tappuki rangga selanu nanukusissing barrisi' tamattentaya. Tumalanynying parijunnu' tumacuci parisatinja nabattu mange ri tajallena nyawaya tau tantu patappa'na majarre' ma'rifa'na. Nanitarima doanganna ri sambayang. Daraji sallang tau tubua soleng taena bokona ri tatappa'na ri teana makkuta'nang apamo lanakuta'nang kana gantimi kalenna tinggi bacana na kalenna tannaasseng. Passidakka tea saju' amala' tea salasa kajarianna bokona mange ri anjaya. Anjaya kajannanganna suruga to'do' kulinaki massambayang barania'ja te'nena. Sukkurukko talompo tasada puji-pujianta passalawatta sambayang lima wattua. Pappisangkana nyawaya haranga namakarrua makarruna kunjung ma'balle-ballea. Passuroanna Na'bita niallallanni harusang nanigaukang barania'ja te'neta. Ate kattajintu tojeng ia tonji mannojengang iaji u'ju' ri sikamma maberua. Kungai kupuji tongi kupalece ri sambayang na'jari najarrekinna pisunaya ri nyawana. Nia' baji' ri suruga, baji' taena rapanna sa'bara' kontu tamattayang ri sarennu. Nuppisona ri le'baka natojeng taka'dere'na manrannuang ri nyawanu. Ikau tu kapatu makammaya ia kana ia gau' nutialalo sassa'na langkana tojennu. Tuju tuang, tuju jammeng, tuju lamabori' benna, tuju mappasang, tuju nabattui pasang tunana ri lino kipare' te'ne salasa tanjai salasana anjai kaki kalanyakkang ri kalannassang iajintu sallang kikalannassang. Boya ri kalukua ri kalongkong ta'ge'noa ilalang mintu sika'di kanalla'bang. Tarugia intu taua manggaukang passuroang kita salasaki malliliang pappisangka. Itulah tadi kelong-kelong tu panritaya. Mudah-mudahan berarti bagi kita semua, terutama bagi diri saya, dan khususnya kepada teman-teman pemirsa yang mendengarkan lagu-lagu tu panrita. Dan kalau teman-teman bisa berminat tentang buku Kelong-kelong tu Panritaya, bisa langsung pesan kepada kami di channel YouTube HS Family Channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.